سلامات نلوم معنتي بتعمق قللتي قندما تقمتي كندا أف بتقرنيا بإنجليش كتواب علوم تقولوا إسرائيل مشتين نجارات حيزو لكم مزئين إخو مالتي مجمرتا قن سبسكرايب لي قولكم تعليكم سبسكرايب قولوا إزي نايكو عنقواتاتن توريزمن مسألة أنا معاخد بونتيو زي فيديو زوون تتموشكم لايك مقار كي ترسعوا وصر حدا كوف بال نمال مالتي have a seat have a seat have a seat have a seat هنا اشي seat تاي مالتي seat مالت كوف مبالي مالتي اوكي ويدما ومبر ويدما كوف مبالي مالتي so كمون كنت اف seat chair كنت تقم نخلينا مالتي so have a chair تيلا كوف بال مالتي زلا مالتي have a seat have a chair زي أتم قلت يوم كوف بال نمال لتقوم لهم يوم مالتي أشي وصل خلطان بجيجا إخا تردي خاني نمال you gave me wrong you gave me wrong أشي wrong تاي مالتي wrong مالت جيجا مالتي نعم you are wrong نحري لا تجاجي خايخة بقى تجاجي خايخة you are wrong تيلس تجاجي خايخة مالتي so you gave me wrong بجيجا إخا تردي إخاني نمال تخون الله مالتي okay so أنا تجاجي خوي نمال ندقنا I'm not wrong كنقول نخلينا مالتي I'm not wrong أنا اتجاج خوي نمالي مالتي أشي سلستا نقدم بال مجلس كم بحلنا متن مجنا لعخت تصنيع خال خونة ستموتي نقدم بالي خاتولا أشي نقدم بال نمال help yourself help yourself أشي by the way help مالت محجاز مالتي أوكي محجاز نعم نت I help people نحريلا I help people نحريلا أنا سبات يحجزية مالتي people مالت سبات مالتي so I help people أنا سبات يحجزية نمالي أشي نغطي راعي كحجزك عيه أو قلنا خاية نيخو كحجزك عيه نمال I'm here for you I'm here for you استي here تلقال تايت مسلكم ترجمة here مالت أبزي مالتي okay here أبي خد تعرخس أبزني يخون مالت أخذت I'm here okay I'm here alright Alex أو زينيو نمال Alex is here نقول لنا مالتي so here مالت أبزي مالتي نا here تسعرار عندنا أفتي نمال there نقول لنا مالتي تاي نقول لنا there okay there مالت أفتي نمال you okay وطرح مشتا رجسنا ديخا نمال رجسنا ديخا are you sure okay زلا أنا لنا تياقي كمسلني أو مالتي are you sure رجسنا ديخا نمالي okay رجسنا أيه كنول ترلينا ورجسنا أيه اللي بنمسن دحر حالينا نجنا I'm sure نقولنا مالتي I'm sure أشي حد يسأل رجسنا أيه يولي حد يقول بتأمر رجسنا أيه يولي مالتي so نحر بتأمر رجسنا خوينا نجنا I'm dead sure نقولنا مالتي I'm dead sure مالت بتعمي رجسنا مالتي I'm dead sure بتعمي رجسنا شدشتا ترجع نمال take it easy
take it easy. take it easy. Okay? easy ታይ ማለት እዩ easy ማለት ቀሊል alright ቀሊል ማለት እዩ ንኣብነት እንግሊሽ ቀሊል እዩ ክልተደለ English is easy. Right? Easy. English is easy. ይብለኹ ማለት እዩ so take it easy ማለት ተረጋጋ ማለት እዩ alright ሸውዓተ ተረዲእካ እየ I feel you. I feel you. I feel you. So I feel you ተረዲእካ እየ ማለት እዩ እሺ feel ማለት ታይ ማለት ምዃኑ ንሪኦ ኮይና feel ማለት ምስማዕ ማለት እዩ okay ኣብነት I feel happy ተይና I feel happy ተይና በቃ ሓጎስ ይስምዐኒ ኣሎ ደስታ ይስምዐኒ ኣሎ ማለት እዩ እና feel ማለት ምስማዕ ማለት እዩ alright next ትዕግስተይ ኣይተወደአኒ don't try my patience. Don't try my patience. Don't try my patience. እሺ ኣብዚ ክልተ ቃላት ከሪእኩም እየ number 1 try number 2 patience ማለት እዩ try ማለት ምሙኳር ማለት እዩ okay ምሙኳር ንኣብነት ኩሉ ሻዕ ልሙክር ክልተ ለሌስ I always try ይውለኹ ማለት እዩ okay I always try ኩሉ ሻዕ ልሙክር ንማል alright patience ማለት ነገና ትዕግስቲ ማለት እዩ patience ትዕግስቲ ማለት እዩ ንኣብነት I have patience እንድሕሪለ I have patience እንድሕሪለ ትዕግስቲ ንእኒ የልለኹ ማለት እዩ alright number 9 ታይል ፍጥርሎ ንማል ታይ ንብል what's going on alright what's going on بخالي መንገድ እንደገና what's happening ለክ ንብል ንኽእል ኢና what's happening ታይል ፍጥርሎ what's happening what's going on alright ካብዚኣ going on ወይ ድማ go on ታይ ማለት ምዃኑ ንርአ ማለት እዩ go on ማለት ምቕፃል ወይ ድማ ቀፅል ንማሊ ንኣብነት ሓደ ሰብ ናብ ዋግዐ ነይሩ ንዕረ ቋሪፁ ቀፅል ክትብሎ ትደሊኹም go on ክትብሎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ብኻሊእ ኣባህላ carry on ክበሃል ይኽእል እዩ ማለት እዩ carry on ቀፅል ንማል go on ወይ ድማ carry on ንብለና ማለት እዩ alright number 10 ዓቢድኻ ዲኻ ንማል ማለት እዩ are you out of your mind are you out of your mind alright are you out of your mind ዓቢድኻ ዲኻ ንማል okay mind ማለት ታይ ማለት እዩ mind ማለት ኣእምሮ ወይ ድማ ሓንጎል ንማል ኣክሊ so بخالي mind ማለት ምግዳስ እዩ okay ምግዳስ ወይ ድማ ምሕሳብ ወይ ድማ ምግባር ንማለን ንጥቀመሉ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ንኣብነት ሓደ ሰብ mind your own business ተይልካ mind your own business ተይልካ ጉዳይኻ ግበር ብዛዕባ ናትኻ ነገር ተገደስ ማለት እዩ right so mind ምግዳስ ይሆን ሎ ማለት እዩ ካልኣይ ትርጉሙ ምጭናቕ ንማል ኣክል እዩ ምጭናቕ so ንኣብነት never mind እንድሕሪለ never mind ተይላ ኣይትጨነቕ ንማል እዩ እሺ ቁፅሪ 11 ንዝናነ ወይ ድማ ፍትሕ ንበል ንማል ንዝናነ let's have fun
alright let's have fun ማለት ምዝንናይ ማለት እዩ alright so have fun ማለት ምዝንናይ let's have fun ንዝናነ ከምኡውን funny ማለት መስሓቂ alright መዝናነይ ዓይነት ሰብ በቃ ናቀለደ ግዛዕ ስለ ዝናነይካ ለስሓቃ ዓይነት ሰብ funny ይበሃል ማለት እዩ ንኣብነትስ you know እንድሕር መስሓቂ መዝናነይ ኮይና ኣነ ሕዚ I'm funny ክብል ክእል እየ I'm funny alright ኣነስ በቃ መስሓቂ እየ መዝናነይ እየ ንምባል ማለት እዩ እሺ next ግልጽ ክገብረልካ ንምባል let me make myself clear okay clear ማለት ግልጺ ማለት እዩ okay ግልጺ ናብነት ግልጺ ድዩ ኢልካን ምጥያቅለ is it clear ንብሊና ማለት እዩ ግልጽ ድዩ ንማል is it clear ንብለና alright ግልጽ እዩ ንብል ተለለና እንደገና it's clear okay it's clear alright እሺ next ከመይ ኢኻ ደፊርካ how dare you ንብለና ማለት እዩ how dare you okay how dare you ከመይ ኢኻ ደፊርካ ንማል እሺ by the way dare ማለት ክልተ ትርጉም እኒአዋ ሓደ you see how dare you ለና ከመይ ኢኻ ደፊርካ ምድፋር ንማል ንጥቀመላ ኣለና ማለት እዩ ካልኣይ dare ማለት ንግና ምእዛዝ ማለት እዩ ንኣብነት I dare you እንድሕር ኢለ ይእዘካ የለኹ ማለት እዩ alright ከምኡውን I dare you to go okay I dare you to go ተይረ ክትኸድ ይእዘካ ኣለኹ ማለት እዩ so how dare you ማለት ከመይ ተደፈርካ እዩ ንባል እዩ alright 14 ተደናጊረ እየ ወይ ድማ ኣይተረዳእንን ተደናጊርኒ እንዮ ሕሱስ ይልኒ ንማል እንታይ ንብል I'm confused so confused ማለት ልተደናገሮ ማለት እዩ okay ልተደናገሮ ወይ ድማ ለይተረድኦ እሺ ብዛዕባ confused ክንርእ ተለና ክልተ መደናገርቲ ቃላት ንያ ምስ confused ተተሓሓዛ ማለት እዩ ቁጥሪ ቀዳመይቲ በዓላያ confused alright confused ካልአይቲ ግን confusing ትብል ማለት እዩ confusing so you see confused ማለት ልተደናገሮ ማለት እዩ ንትሰብዓሉ confusing ግን መደናገሪ ነት ነገር ማለት እዩ okay ናንተ ኣነ ተደናጊሩ እንማል am confused ኢልና ነና alright ሒሳብ መደናገሪ እዩ ንማል ግንስ math is confusing ንብለና ማለት እዩ math is confusing alright ሰርተ ሓሙሽተ ጥያቄ ንእኒ ንማል ጥያቄ ንእኒ ወይ ድማ ሕቶ ንእኒ ንማል I have question so question ማለት እዩ ጥያቄ ማለት እዩ question ማለት ጥያቄ ናነት ለሓደ ሰብ ጥያቄ ነይካ ድዩ ኢልካ ክትጥይቆ ተለይልካ do you have question ኢኻ ትብሎ do you have question ተልካ ናሓደ ሰብ you see ጥያቄ ነይካ ድዩ ማለት እዩ ጥያቄ መልሰለይ ንማልኻ ጥያቄ መልሰለይ answer my question you see answer ማለት ምምላስ ወይ ድማ መልሰለይ ማለት እዩ so answer my question ጥያቄ መልሰለይ እሺ ቁጥሪ 16 ፈጣሪ አይወሎ ንማል ፈጣሪ አይወሎ God may God forbid it
may God forbid it ፈጣሪ አይወሎ ንማል ማለት እዩ እሺ ነዚህ ነው ዝለለው አክልተ ቃላት አፈላላይ እንታይ ይመስላኩም alright ሎዝንያ you see capital letter G ክትኮን ተለና small letter G ክልቴን ጋርዲያን ልንባ ትርጉመን ግን ይፈላለ እዩ ዘና መጀመርታ ጋድ ወይ ካፒታል ሌተር ለሆነት ፈጣሪ ወይ ድማ አምላኽ ንማሊ ኦኬ ዘፍትለለ ጋድ እንደገና ጣዖት ማለት እዩ ሶ ተጽሕፉ ተለኹም በደንብና ተጠንቀቁ ማለት እዩ alright you see forbid ማለት you know ምኽልኻል ማለት እዩ ሶ ንኣብነት ሲ I forbid you to go ተይለ ሓደ ሰብ I forbid you to go ተይልካ ከይትኸድስ ከልኺለካ ንይኹ ወይ ይኽልኽለካ ኣለኹ ማለት እዩ I forbid you ከልኺለካ ንይኹ so forbid ምኽልኻል ማለት እዩ አሁን ሃለና አለ forbidden ማለት በቃ ልተኸልኸለ ማለት እዩ ኦኬ ልተኸልኸለ ንኣብነት stealing is forbidden ምስራቅ خلخل እዩ ልተኸልኸለ እዩ so forbidden ማለት ዝተኸልኸለ ማለት እዩ እሺ ናቕጽል 17 walk ንግበር ወይ እሺ ንንቀሳቀስ ከፍታን እሺ walk ንግበር ንማል ታይ ንብል walk ንግበር let's take a walk right let's take a walk ማለት walk ንግበር ማለት እዩ እሺ take ታ ማለት እዩ take ማለት ሙሳድ ማለት እዩ ኦኬ take ታ ማለት እዩ ሙሳድ ማለት ሓደ ሰ take my car ተይሉ take my car ማለት መኪና ይወሰዳ ማለት እዩ take my car እሺ walk ማለት ነገና መንቀሳቀስ ማላክሊ እሺ ናብነት walk your talk you see በኻሊ መንገድ ነገና walk ማለት ምግባር ማለት እዩ so walk your talk ተይለ ዝትሎ ነገርስ ጎሮ ማለት እዩ walk your talk ዝትናገሮ ለኻ ነገርስ ጎሮ ናተጋር ፍጽሞ walk your talk alright 18 ጊዜኻ አይተቃጽል don't waste your time right don't waste your time so time ማለት እዩ time ማለት ጊዜ ማለት እዩ so don't waste your time ጊዜኻ አይተቃጽል ማለት እዩ ኦኬ አንተ ሓደ ሰብ ጊዜ ነይ ካዲ right ንሽተ ጊዜ ነይ ካዶ ንማል do you have time ይናል do you have time ንሽተ ጊዜ ነይ ካዲ ድሕር ጊዜ ለይ ልኻ ነገና ተትል I don't have time okay I don't have time ጊዜ ብለይ ንማል ማለት እዩ እሺ 19 ይቅልድ የለኹ ንማል ይቅልድ የለኹ I'm just kidding ይቅልድ የለኹ I'm just kidding እሺ ዛና መጀመርታ ተዝለላ ቃል kid ትብል ተጽሒፍናያ kid ማለት ቆልዓ ማለት እዩ ንሽተ ህፃን ወይ ድማ ቆልዓ alright kidding እንደገና መቅላድ ቀልዲ ይኾንሎ ማለት እዩ alright እሺ ልቅልድ ሰብኻ አንተ ወይ መጀመርታ ፋኒ ለኩም ነይረ መስሐቂ ልቅልድ ሕዚ እንደገና ኻሊ ማለት እዩ alright ልቅልድ ሰብታሊ እንደገና ጆከር ይበሃል ማለት እዩ alright ጆከር ማለት ልቅልድ ቀልል ነገር ማለት እዩ ኦኬ ሶ ቀልድኻ ቋርጽ መቅላድ ቋርጽ ትሉ ተረዲኹም stop kidding right stop kidding ንብል ማለት እዩ መቅላድ ቋርጽ ቀልድ ቋርጽ ንማል stop kidding ንብል alright ኢስራ እግዚአብሔር ወይ ድማ ፈጣሪ ይባርካ ንማል ታይ ንብል ፈጣሪ ይባርካ God bless you alright እሺ God bless you ማለት ፈጣሪ ይባርካ ማለት እዩ እስቲ አንተ ያቂናትኒ መንጣስ እንትሽ ማል ታይ ይባል በእንግሊሽ alright sneeze ይባል alright sneeze you see how to say if somebody sneeze ለሆነ ሰብ እንትሽ እንደህሪሉ ይምሐርኻ ንማለት አይነን God bless you ኢናንል so God bless you ማለትስ ፈጣሪ ይባርካ ማለት ይሆነ ሓደ ሰብ እንትሽ ክልተለለ ይምሐርኻ ንማለት ንጥቀመሉ ኢና
okay إسرائي حدي وعلتها جبر اللي okay وعلتها جبر اللي نمال do me a favor okay do me a favor okay do me a favor مالت وعلتها جبر اللي alright favor مالتس وعلتها نمال لأكلي ايش do تاي مالتي do مالت ها مقبار مالتي نعم حزي كم مقبار وجه لا خالي ترجمون كهلي يخلي do مالتي نعم wrong بحرقتي wrong عن تويا مجمرتها جيجا مالتي لكم نيرة اوكي جيجا حزن نجنا تعيلكم ترجموا بدل اوكي do wrong مالتس مبدال مالتي do wrong مبدال نعم you did me wrong you did me wrong تلا بدل خني وإذا بدل خني مالتي you did me wrong okay let's go 22 حزيو وإذا فتسيمو أيخوني ويحزيو ويفتسيمو أيخوني it's now or never it's now or never it's now or never ويحزيو وإذا فتسيمو أيخوني نمال مالتي إيش never مالت فتسيمو مالتي اوكي بفتسوم فتسيمو اوكي اوكي نعم I'm never gonna go تيلا I'm never gonna go تيلا فتسيمة هاي خدي مالتي اوكي فتسيمة هاي خدي الشي I will never forgive you I will never forgive you تيلا نقرأ فتسيمة يكرت أجبر الخاي مالتي فتسيمة يكرت أجبر الخاي I will never forgive you alright 23 من ما يقرمي أوكي من ما يقرمي نمال أنا تحدث لمادو ندحر خوي نخون نجار كاو ندحر جيرو من ما يقرمي كامل جسا من ما يقرمي نمال تهنبل من ما يقرمي no wonder okay wonder مالت مقرام مالتي نعنت wonderful تيلا مقرمي قرامي مالتي okay so I wonder a lot تيلا نقنا I wonder a lot تيلا بتعمي يتقريمة مالتي بتعمي يتقريمة I wonder a lot okay 24 وعلتها قبر اللي نمال أمين وعلتها سنين إيو نمال وعلتها نين إيو I owe you هالشي so I owe you مالت وعلتها نيني مالتي قلت تقامات الناين قنا you owe me تقير ناين استقامات الناين I owe you وعلتها نيني إلا نيرنا you owe me خا تقامات الناين وعلتها نيكا مالتي okay وعلتها نيكا I owe you وعلتها نيني you owe me وعلتها نيكا نمالي alright the last one نامج رشانا تعتخون لا كمل حسي مولقني نمال كمل حسي مولقني okay it was slip of tongue it was slip of tongue alright it was slip of tongue it was slip of tongue alright كمل حسي مولقني يحاسو خوي كمل حسي مولقني نمال it was slip of tongue نبلنا مالتي الشيء نالو ما عن تمرتنا زي مسل نيرو هم نفتحمو تسفى نقبر أغاد صالي تمهارو تدلي وعينة نقر أكو من صحف لنا يخون subscribe like share